Стольному князю Владимиру помолимся. От Иоанна Святаго Евангелия чтение. И будет едино стадо и един пастырь. Спасенны, по милости Своей да всадит в сердца наша покаяние. О гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Зело, яко по немощи нашим во вся дни согрешихом.